Hello Junior 4, how are you? Hope you're fine. إن شاء الله النهاردة هنحل الأسئلة اللي جت على أحد القنوات التعليمية، اللي هي إن شاء الله ممكن يبقى فيه أسئلة منها في الامتحان. إن شاء الله هسيب لكم اللينك بتاع الفايل يعني أو المذكرة في صندوق الوصف. طيب دلوقتي اول سؤال هنا بيقول choose the correct answer. طبعا انا عارفه ان الاجابات قدامكم، بس انا حابه ان احنا نشرح سؤال بسؤال عشان لو في اي حاجه بالنسبه لكم مش معروفه او مش مفهومه يبقى احنا كده راجعنا عليها. اول حاجه عندنا raise the thumb up or lower it down a kind of A. طبعا هو الانسر هي B اللي هي كود، طبعا دي من ضمن الكودز اللي هي عن طريق الموفمنت. تمام. السؤال الثاني بيقول the organ responsible for sense of sight. طبعا اكيد هو الاي لان احنا بنشوف عن طريق الايه؟ عن طريق الاي. One of the behavioral adaptations that helps the animal protect itself from enemies. طبعا الإجابة هنا blending in. دي الطريقة أو اللي هي الكاموفلاج اللي بيقدر يعملها علشان يستخبى من الإيه؟ من الانيمالز، سواء كانت predators أو prey، أو لو هو بيستخبى عشان خاطر يعمل hunting. The ability to turn the head in all directions. Number 4. طبعا مين اللي بتقدر تعمل كده؟ بتعمل turning the head in all directions اللي هي الأول. تمام. بعد كده عندنا البات او البات is a animal، هو nocturnal animal لانه عنده نشاط ليلي او active at night. Number 6. Energy affects on the sensory receptors in the eye causing a vision. طبعا هنا الانسر هي نمبر سي، اللايت اللي هي الانرجي اللي كان I can receive it by sensory receptors in the eye. طبعا لو كان قال الاير او كان قال sound كنا هختار ear طبعا. All of the following are components of the nervous system except spinal cord, nerves, brain, heart. طبعا الإجابة هي heart. Number 8. Animals can communicate with each other through a sounds and light. talk ولا reading ولا writing. طبعا الإجابة الsounds and light. طبعا زي ما أخدنا الsounds زي الويلز والباتس، واللايت زي الفايرفلايز. تمام. السؤال اللي بعده when you put your hand on a hot surface the brain sends message to the muscles and the action that comes from you immediately after it is to a. طبعا الاجابه نمبر دي، ان انت المفروض هتعمل pulling للهاند away from the hot object. اكيد انت طبعا you will feel pain بس بعد ما تعمل pulling للهاند. تمام. keep placing your hand اكيد طبعا لا، او you will do nothing اكيد مش هتفضل واقف عشان تتلسع. فاكيد طبعا الانسر هتبقى pull hand away لان ده يعتبر ايه؟ ريفلكس. فانت لازم تبقى فاست مسج بتتنقل بسرعه جدا بتخليك تو ايه؟ تو ريسبوند من غير ما انت بتفكر. نمبر 10 is covering body of arctic fox. طبعا الاركتيك فوكس is ايه؟ is covered with thick fur، white thick fur. او طبعا brown لو كان in the summer. To communicate through the sense of sight we need ايه؟ we need طبعا the availability of light. لازم عشان يحصل sight لازم يكون عندي light، لازم يكون في enough light. لكن in the dark طبعا we are not able to do this. طبعا ده بشامل، ده بيتكلم عن مين؟ بيتكلم عن الهيومن، لان بنقول هنا we need. لكن لو اتكلمنا على nocturnal animals اكيد مش محتاجين availability of light. Each of the following is considered as a source of light except. طبعا هم كلهم sources of light ما عدا مين؟ ما عدا الاي. الاي هي مش source of light، الاي هي مجرد receptor للايه؟ لللايت وبس. The roots of palm plants have them to ايه؟ to طبعا الاجابه دي all of above اللي هي مين؟ stand against the wind لان طبعا في الديزرت بيبقى فيه wind. reach to the ground water fixation of plants in the soil. fixation يعني بيثبت الايه؟ plant in the soil. when you determine a sweet or bitter taste. bitter اللي هو الطعم المر او اللاذع. you have used ايه؟ طبعا اكيد بنستخدم التونج لان هي السنس of ايه؟ of taste، او هي المسؤوله الاورجن of sense of taste. you could determine how high train sound boy. طبعا هنا المفروض A اللي هي مين؟ pitch sound. البيتش ساوند اللي هي ايه؟ اللي هي بتعبر عن الصوت. اوكي. طبعا ساوند ستايل مفيش حاجه اسمها كده. ساوند ايكو هو بما ان الترين هو اللي بيعمل السورس فهو مش ايكو. وساوند ستايل اند تايب برضو طبعا الكلام ده مش مظبوط، هي طبعا البيتش اوف ساوند. panting to lower her body panting to lower her body او its body temperature. طبعا مين اللي بيعمل panting؟ الفوكسز هي اللي بتعمل ايه؟ تقلل عشان تقلل منين؟ من البادي temperature او تعمل cooling.
يبقى lower the body temperature او cooling، الاثنين صح. طبعا مين اللي بيعملهم؟ الفوكس، او مش اي فوكس، هو المفروض في مين؟ المفروض الفينيك فوكس اللي احنا درسناه. بما ان بس الفينيك فوكس مش موجود هنا يبقى اختار فوكس. humpback whales use singing for ايه؟ for communication. طبعا يعني مش cheating ولا hide from enemies ولا having fun، امال ايه؟ اكيد communication، عشان احنا قلنا ان في بيبقى communication عشان الميتنج وعلشان الفيدنج وعشان كل الحاجات دي، فطبعا بالتالي بيستخدم السونز او الساوند ويف. There is a toptomlocidum in all the following except horse, cat, human, dog. طبعا human هو اللي ما عندوش، لكن other animals have. Your sensation of hot weather depends on the sensory receptors in the ايه؟ المفروض انا بحس بالهوت weather فين؟ المفروض في السكين، يبقى السكين هي اللي ايه؟ اللي بتحس بالايه؟ بالحراره. اوكي. The light reflecting materials like ايه؟ like wood ولا mirrors ولا plastic ولا paper؟ طبعا الانسر هي mirror. Adaptations include changing a reduce chances of survival, reduce lifespan of individuals ولا improve species survival ولا reduce reproduction process. طبعا الإجابة دي المفروض improve species survival، يعني بيساعدهم ان هم يحسنوا من ايه؟ من قدرتهم على البقاء. اوكي. لكن الحاجات الثانيه اكيد مش reduce، لانه هو مش معمول عشان كده، ولا reduce the span of individuals ولا reduce reproduction، لان كل الحاجات الثانيه هتؤدي لايه؟ الانقراض. لكن الحاجه الوحيده اللي بتحسن من السرفايفل هي مين؟ هي نمبر سي. What is adaptation? Adaptation هي process by which new species appear ولا feature owned by living things to help them survive ولا a form of pollination for trees ولا process for getting harmful substances in living organisms. طبعا الانسر هي بي. المفروض الادابتيشن هي وسيله بيستخدمها الانيمال او الليفنج اورجانيزم تو سرفايف، لكن الحاجات الثانيه طبعا ملهاش دعوه او ملهاش علاقه بالادابتيشن. What happens to living organisms that cannot adapt؟ لما they cannot adapt ايه اللي بيحصل لهم بقى؟ they increase in number؟ طبعا لا. they cannot stay in the environment، هي دي طبعا. keep their numbers constant، يعني هل النمبر بتاعهم بيفضل ثابت؟ ولا survive in the environment؟ طبعا برضو they cannot survive لو هم ما فيش adaptation. يبقى الانسر هي they cannot stay in the environment. Animals that live in the hot environment have ears. اكيد عندهم طبعا long ears عشان to allow them to escape heat from، زي الفينيك فوكس طبعا. طيب هنا سامح drives his bike and while he hears a car behind him he turns away so as not to hit him، يعني اخذ رد فعل سريع. اوكي. طيب which system received the signal made سامح realize that is ايه؟ انهي سيستم؟ طبعا nervous ولا respiratory ولا digestive ولا circulatory؟ طبعا المسؤول عن الكلام ده كله هو النيرفس سيستم اللي بيستقبل وبيرسل ريسبونس. طيب which of the following allows pass the light through it؟ حاجه هنا طالما pass لا او allow light to pass through it يبقى انا بتكلم على حاجه transparent. هل هي روك ولا مون ولا وود ولا جلاس؟ طبعا اكيد الجلاس لانه الوحيد الترانسبيرنت، بقيه الحاجات كلها مش transparent. طيب what feature of light helps you see yourself in the mirror؟ انا بشوف نفسي ازاي في المرايه بسبب ايه؟ بسبب الريفلكشن. اوكي. يبقى الانسر هي دي ريفلكشن، لان الريفلكشن هو انكسار الضوء، ودي حاجه انتم ما درستوهاش ومالهاش علاقه بان انا اشوف نفسي في المرايه. راي لينث وشورت راي طبعا كل ده ملوش دعوه او ده مش بروبر انسر. البروبر انسر هي ريفلكشن اوف لايت. surface that regularly reflect light، طبعا اللي بيعمل ريفلكشن اللايت ودايما افتكروها سموث شايني سيرفيس، لازم الاثنين كده مع بعض سموث شايني سيرفيس زي بالظبط الميرور. اما الحاجات الثانيه دارك with impurities اللي هي الشوائب يعني، ولا transparent and clean ولا rough and dark؟ طبعا الاجابه هتكون نمبر A اللي هي smooth and shiny. which of the following is a source of light؟ مين في دول source of light؟ eye ولا moon ولا fire ولا mirror؟ طبعا الاجابه هي ايه؟ هي الفاير. تمام. لان الاي والمون والميرور كلهم بيعملوا ايه؟ الاي بتعمل ريفليكشن لو كانت في السبتم ليسيدم، تمام، او تعمل ريسيفنج بالريسبتورز، والمون والميرور سوري والمون بيعمل ريفليكشن والميرور بتعمل برضه ريفليكشن، لكن الوحيده اللي بتدي سورس اوف لايت هي الفاير. طيب السؤال اللي بعده what carries the messages from your eye to brain when you see something؟
هل هي النيرفز ولا الماسلز ولا الفينز ولا الجلاندز؟ طبعا الجلاندز هي الغدد، والفينز اللي هي العروق او البلاد فيسلز يعني، والماسلز والنيرفز. طبعا النيرفز هي اللي بتنقل الاشارات العصبيه او السيجنالز او الالكتريكال امبulse. Animals can communicate with each other by ايه؟ by sound. طيب يعني talking writing reading دي تبع الهيومن، لكن الانيمال الوحيده اللي تنفع معاه هي الساوند. عادل wanted to make a suitable box through which he could see what was inside without having to open. عايز يعرف ايه اللي جواه من غير ما يفتحه. فهو بقى المفروض the material should be used ايه بقى عشان اعرف اللي جواه؟ هل المفروض تكون wood ولا mirror ولا كرتون ولا transparent؟ طبعا transparent، عشان transparent I can see what's inside او I can see through، زي الجلاس وزي البلاستيك transparent plastic. So the material او the proper material عشان اقدر اعرف ايه اللي جوه من غير ما افتحها هي transparent plastic. Fish extract oxygen out of water by ايه؟ by gills. تمام. طبعا السكين خاصه بالانسان، اوكي. واساسا مش بناخد فيها اكسجين. اللنج السكين او المويست سكين واللنج عند الفروجز، اما الجيلز عند الايه؟ عند الفيش بس. والفينز طبعا عشان الحركه مالهاش علاقه بالريسبيريشن. Stomach is a part of digestive system that ايه؟ chewing food ولا converts solid food into liquid ولا absorbs nutrients ولا delivers food؟ طبعا هي converts solid food into liquid عشان يحصل له ايه؟ digestion. Which of these examples of hid or camouflage؟ يعني لما يحصل hiding، اوكي، المفروض زي مين؟ زي الكامل broad feet ولا camel hump ولا powerful parrot's wings ولا the fox is golden like the environment؟ طبعا نمبر دي، لان الفوكس is golden او لونه tan، اوكي، فطبعا بيبقى شبه environment. When light falls on a dark surface ايه اللي هيحصل؟ surface absorbs the light ولا light passes through it؟ طبعا مش passes لانه ده dark surface او opaque فمش هيباس، اكيد will be absorbed. ولا هو برضو refracted، لان احنا قلنا refracted يعني هيحصل له انكسار، وده بيحصل في البلاد او بيحصل لما اللايت بيعدي من transparent medium to another. لكن طبعا الحاجه المناسبه الوحيده انه to absorb the light. طبعا nothing will happen ايه؟ طبعا مش صح. يبقى الانسر هي ايه؟ surface absorbs the light. Our eyes help us see what's around us. Which organ is responsible for this؟ طبعا مين؟ البرين. المفروض البرين هو اللي بيعرفنا ايه الحاجات اللي احنا بنبقى شايفينها. Eagle is a bird of prey but who eats meat او which eats meat. The beak is a strong and sharp. طبعا هنا المفروض ليه البيك ده بيعمل ايه؟ طبعا for ripping meat او tearing meat. البيك بتاع الايجل. The system helping us to translate messages. طبعا اكيد هو مين؟ النيرفس سيستم. من غير ما نكمل طالما بيقول translate messages يبقى اكيد النيرفس سيستم. right and wrong. اول واحده the ears is the sense organ responsible for seeing. طبعا غلط، هي المفروض ear hearing. brain is responsible for processing information. طبعا صح processing، او لو قال لك interpreting الاثنين صح. foxes has a strong sense of hearing. طبعا this is right. ليه؟ لان الفوكس بيقدر يسمع لانه عنده long ears. In order to the code to be translated the brain must identify it. طبعا لازم البرين يبقى فاهم عشان يقدر يتعامل مع الكود او يعمل لها decoding او interpreting. The moon is a source of light. طبعا wrong، لان المون reflects light زي الميرور بالظبط. The respiratory system is responsible for entry of air into the body. طبعا this is right. طبعا هو مش entry بس، طبعا entering و getting out. فيعني هي طبعا طالما قال نص الاجابه بس هي مش غلط فهنقول عليها طبعا right. Bats use their sense of smell to avoid dangers. طبعا هنا البات ما بتستخدمش السميل، امال بتستخدم ايه؟ بتستخدم الهيرنج، هي يعني قويه في السنس اوف هيرنج. Dolphins have strong sense of sight. طبعا this is wrong لانها بتعتمد على الساوند. Languages have not changed over the different times. طبعا this is wrong لان اللانجوج اتطورت، فطبعا بالتالي this is wrong. Exhaled air is loaded with oxygen. طبعا الاكسهيلد اللي طالع يبقى طالع بكربون دايوكسيد، يبقى ريتش ان كربون دايوكسيد مش oxygen. Snakes have the ability to rotate their heads in all directions. طبعا wrong لان اللي بيعمل الكلام ده هو مين؟ هو الاولز مش السنيك. When running and making effort
the number of breathing time decreases. هي increases لما انت بتجري، فانت المفروض ال rate of او number of breathing time increases مش decreases. red green traffic مالهم are code، طبعا هم code لانه طالما ليهم معنى معين يبقى اكيد هم code. both humans and animals need a source of light to see، طبعا most of animals، لكن في طبعا some animals اللي هم النocturnal they don't need light to see، بس طالما قلت humans و animals يبقى الإجابة right. A person can identify food which is good through the sense of hearing. This is wrong. تمام. ليه؟ لأنه هنا أنا بتعرف على الفود من التيست مش من الهيرنج. اوكي. wood is a transparent object، طبعا غلط من الأول، هو مش transparent، هو opaque. Nocturnal animals have eyes that are larger than human eye. This is right. تمام. عشان تقدر تعمل ايه؟ تجمع اكبر قدر ممكن من الايه؟ من اللايت وتعمل له ريفلكشن. Acacia tree grows او grow in the Amazon forest. طبعا this is wrong. المفروض ان هي عايشه في السافانا. Some animals can see at night. زي الوايلد كات طبعا right عشان ده عندها توبتم لوسيدم. Animals can use more than one sense to communicate with each other. This is right. ليه؟ لأنه عنده بقى اللايت وعنده الساوند وعنده يعني عنده الموفمنت وعنده السميل، فعنده كذا طريقة. The fur that animals possesses to protect them from cold and is a behavioral adaptation. This is wrong. لأنه مش behavioral، هو ده حاجة طبيعية مخلوق بيها، فبالتالي هو structural. Man cannot restore the ecosystem. طبعا ينفع. ليه لأ؟ لو قللنا البولوشن هينفع. Brain translates the code that cannot identify it. طبعا wrong. لو هو cannot identify it how can يعني how can it translate it؟ لازم translate عشان ايه؟ او it can identify. Migration of birds searching for food is considered as a form of behavioral. طبعا ده behavioral. Human is has totem losidem. طبعا من الاول كده غلط لان هم we don't see at night. Some animals that live in cold have long ears. تمام. to help them maintain the body temperature. طبعا هنا ما بيستخدموش طبعا long ears عشان الكولد، ملهاش علاقه، بالعكس long ears عشان to ايه to be يعني to be cooler مش to be hotter يعني يعني we don't need them to maintain the temperature. اوكي. ف this is wrong. يبقى هم live in cold عشان they have long ears. لا long ears هنا for sense of hearing. او لو احنا بنتكلم على الفينيك فوكس فالبانتنج طبعا بيبقى علشان الفينيك فوكس. ثواني كده احنا رحنا فين؟ bees can know the sweet taste by their sense of smell. طبعا هم يعني بيستخدموا sense of smell عشان يعملوا ايه؟ المفروض طالما تيست يبقى بالايه سوري، طالما sweet taste يبقى بالsense of taste مش smell طبعا. Plants need long roots that extend deep into the soil to survive in the water surface. المفروض surface. طبعا هنا الإجابة هنا ايه right. ليه؟ لأن هنا عندها long roots عشان to survive in the water surface اللي هي بتبقى البلانتس اللي موجودة في الأماكن اللي هي فيها عميقة أو deep. Animals digging trenches in a form of structural adaptation. This is wrong. هي مش structural طبعا، طالما بيعمل digging يبقى behavioral على طول. Food turns to complex. طبعا اكيد مش complex، مش from complex to simple. complex to simple صح. during digestion صح. تمام. يبقى turns from complex to simple مش العكس. nervous system works separately from the five senses. طبعا هنا اكيد غلط. ليه؟ لانه هو مش بيشتغل يعني separately، لا هو connected او يعني متواصل معاهم. Seeing with our eyes is a way to help to gather information about the environment. طبعا احنا بنستخدم ال sense of seeing عشان ايه او sight عشان to collect information around us. If I can see my face clearly on a surface that means this is a smooth shiny surface. طبعا صح زي الميرور بالظبط. When you use television you have used
you have used the part of the communication system. طبعا this is right. The skin is the sensory organ that makes you feel smooth and of cloth. طبعا صح عشان بنحس بملمس الحاجات. Plants have two types of adaptation, structural and behavioral. طبعا this is right. بعد كده هنا it depends. طبعا هنا هنختار من from A to B. اوكي فطبعا عندنا number 1 with D. number 1 هي light with D هي the visible form of energy that transmitted from the waves. طبعا number 2 owl هتبقى مع C اللي هي animal that has a ball like face and strong sense of hearing. snake طبعا بيشتهر بايه بالموضوع الهيت فطبعا number 3 it goes with number A اللي هي it depends on the sense of heat for adaptation. اللي بعدها بات طبعا اكيد ليها علاقه بالايكولوكيشن فهنقول number 4 هتبقى مع number B اللي هي depends on echo of sound locating the prey. mirror like اكيد ده قصده التوبتوملوسيدم فيبقى الانسر هي number 5 with E هتبقى structural adaptation in the eye provides some animals with better vision at night. بعد كده عندنا برضو السؤال اللي بعده السباينال كورد number A هتبقى مع number A هتبقى مع 4 اللي هي ايه transmission of commands to the muscles to contract. طبعا اللي هو بيوصل الايه المسلز بالايه او بيدي اوردرز للمسلز to contract. اوكي نمبر بي اللي هو using sense of sight دي هنستخدمها. نمبر بي هتبقى مع 3 اللي هي when the object falls from your hands. طبعا we use a sense of sight عشان ايه انت تقدر ان انت تجيبه. طبعا نمبر سي البرين هتبقى مع نمبر 1 it's similar in its processing of information and computer. نفس فكره ان الكمبيوتر بيعمل processing للانفورميشن. اخر حاجه ريفلكس اكشن. ريفلكس اكشن اللي هي دي المفروض ان هي هتبقى مع مع نمبر 2 اللي هي when a foreign object is brought into your eye. طبعا هنا بيحصل الريفلكس اكشن عشان يخليك تحاول تبعد بسرعه او تغمض عينك او تعمل بلينكينج عشان تهرب من الحاجه اللي ممكن تاذيك. السؤال اللي بعده common organ او خلينا الاول هنا الكربون دايوكسيد او الكومن اورجان ذات digestive system and respiratory system. طبعا الموجود في الاثنين هو مين؟ هو نمبر دي throat موجود في الاثنين او الفيرنكس. gas necessary for respiration اكيد هو مين؟ الكربون سوري necessary for respiration هو الاكسجين نمبر اي. نمبر 3 هتبقى مع بي اللي هي process pushing air in and out طبعا اكيد respiration. نمبر 4 هتبقى اللي هي الماسل اللي بتساعد على البريذنج اكيد طبعا الدايفرام نمبر سي. ونمبر 5 is produced by respiration اللي هو ايه؟ اللي هو مين؟ الكربون دايوكسيد جاز. نمبر 4 بيقول هنا it doesn't absorb food. مين اللي ما بتعملش absorption للفود؟ اكيد طبعا نمبر دي نمبر 1 سوري نمبر A مع it doesn't absorb food هتبقى مع نمبر 3 اوكي اللي هي الاسوفيجاس ده ما بيعملش absorbing للفود. طبعا type of adaptation that helps animals to hide اكيد هو الكاموفلاج and use its sense of A to communicate the smell. طبعا هنا الانت تستخدم ايه؟ sense of smell. It helps us to see اللي هي sight. muscles that plays an important role in breathing اكيد طبعا الدايفرام. السؤال الخامس bronchioles. المفروض البرونكيولز دي هي عباره عن ايه؟ عباره عن branches into the lung that اللي هي نمبر 2 يبقى A مع 2. بعد كده carry messages to the brain via spinal cord. طبعا مين اللي بتنقل المسجز to the brain via spinal cord؟ اكيد بيتكلم عن ايه؟ عن النيرفز. تمام يبقى نمبر B هتبقى مع نمبر 1 او نمبر B مع نمبر 1. بعد كده عندنا the kavuk tree emits beautiful scent to attract bats. ده بسميه ايه؟ behavioral adaptation. و structural adaptation of animals to see better at night. طبعا ده اللي بيساعد ان هم يشوفوا بالليل فبالتالي هو بيتكلم على ايه هنا؟ نمبر ثانية واحدة كده نمبر دي
هي في مع نمبر 5 هي موجوده تحت mirror like membrane. اخر حاجه خالص awake or to communicate between some animals. هنا بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم اللي هي vibrating motion، اللي هي زي مثلا اللي بيحصل في البي. فدي طريقه من طرق الكوميونيكيشن. complete او choose يعني مش complete from the opaque object، اكيد الكرتون مش الجلاس. from organs that can use to send receive and receive code to send or receive codes. طبعا الاي هي المفروض الاي to receive، ممكن to send codes مثلا لو حد بيعمل بلينكينج بطريقه معينه فبيعمل sending للمسجز. time taken to the body to receive information from the environment، طبعا بيتكلم عن response time. Bees and humans are similar in communication through a movement. An animal that can escape from enemies because of the length of its hind legs. Jerboa. The eye sends messages to a طبعا اكيد للبرين. Fatty layer هي موجوده فين؟ طبعا عشان تعمل warming. دي طبعا structural adaptation في سواء كان في الفينيك فوكس او سوري في الاركتيك فوكس. cat's eye طبعا بيتكلم عندها ايه؟ عندها توبتون لوسيدم. dolphin can locate the prey، بيعرف عن طريق الهيرنج، عن طريق الايكولوكيشن. bats تستخدم ايه؟ تستخدم الساوند to communicate with each other. it causes many problems for lungs. طبعا مين اللي بيعمل problems in lungs؟ اكيد البولوشن مش البريذنج. fish breathe ايه؟ oxygen اكيد. dissolve in water. different languages are considered as a code. when light falls on an opaque object the light A we can see طبعا light reflects، ده انا جه على opaque object. mix and grind food inside the mouth اكيد teeth and tongue. اوكي عشان ليه هنا؟ خلي بالكم عشان بيقول mixing and grind، لو قال grind بس تبقى teeth only، لكن قال mix تبقى الاثنين مع بعض. when light is reflected off surface in different directions that surface A is rough. the echo sound feature depends on A sense of hearing طبعا. mangrove trees grow in a salt water. humpback whales communicate with each other through a sense of hearing. examples of objects that allow light to pass through طبعا بنتكلم على اللينس. لو paper طبعا مش doesn't allow light to pass through. during exhalation طبعا الكربون دايوكسيد هو اللي come out. skin is important organ in the A system طبعا nervous system، لانه بيبقى فيه sensory receptors. the lungs are one of the important organs in the A system. respiratory. the spinal cord is an important organ في أنهو system؟ طبعا في nervous system. which of the following is used to transmit information by code pattern؟ طبعا اللايتنج أو light يعني light. اوكي. sensory organs such as nose ear receive information وبتنقله طبعا لمين؟ عن طريق النيرف nerve signals. اوكي. to convert it to nerve signals او ايه يعني المفروض electrical او electrical impulses او signals whatever يعني. the diaphragm rises up during a operation exhalation. in order for human being remain alive there is an integration between the senses and the A system. طبعا nervous system integration يعني تنسيق ما بينهم. cactus plant has spines to protect from the being eaten. طبعا ده structural adaptation مش behavioral خالص من عنده. when light is occurred by an opaque object طبعا هنا ايه اللي بيحصل؟ shadow. obscured مش occurred obscured يعني phased او blocked. traffic light depend on what sense of sight to ايه؟ زي مين بالظبط؟ زي الفايرفلاي. a tube with muscles اللي هي المفروض بتعمل pushing للفود to stomach اللي هو الاسوفيجس. هنا بيتكلم على هنقول زي scientific term كده او هندي one word. dolphin can locate طبعا طالما can locate عن طريق الساوند يبقى بيتكلم على echolocation. there are some nocturnal animals that depend on sense of heat طبعا بيتكلم على السنيك، طالما sense of heat يبقى snake. many communication systems select one example of these examples that person uses to communicate.
طبعا هنا الانسرز ممكن تبقى موبايل فون او ممكن اي انسر ثانيه ليها علاقه بالكوميونيكيشن، يعني لو قلت تابلت اوكي، لو اي انسر هتبقى هنا اكسبتبل طالما فيها كوميونيكيشن. that the learner answers، يعني ممكن لو انت كتبت اي حاجه زي موبايل فون، كتبت تابلت، لابتوب، يعني كتبت اي حاجه خاصه بالكوميونيكيشن هتنفع. mention the reason of why these communicate in a distinct way similar to humans with facial expression، طبعا لانها بتعتمد على الموفمنت اوكي او الموشن. The code can be expressed by using some pattern. Give one example. طبعا عندك الانسرز هنا ممكن تبقى letters, numbers, colors, patterns. اي كود ليها علاقه بالباترنز دي، patterns ممكن تبقى sound على فكره. فهنا الانسر ممكن تبقى letters او numbers او colors او sound او light، يعني كل ده ينفع على انه patterns. Butterfly can that have a color like the color of tree that live or phenomenon. هي دي الانسر هنا ايه؟ phenomenon، يعني هي دي السؤال ده جديد عليكم اوكي، اللي هو ان الباترفلاي عندها color like the color of the tree. لما بتكون الباترفلاي عامله color زي الكلر بتاع التري، هي هنا مسميها disguise اوكي، يعني هي حاجه عامله زي الكاموفلاج كده. Number 7 some animals have the ability to see in the dark because of A، بيقدر يشوف في الدارك because of A transparent rug، برضه هنا قايلها رج، يعني المفروض ان هو بيشوف في الضلمه عن طريق التوبتم لوسيدم او الترانسبيرنت ميرور لايك تاك اللي هو او لايك ميمبرين اللي هو الميرور لايك ميمبرين او بيسموه transparent rug. تمام. rabbits have long and strong hind legs طبعا عشان to jump and escape from danger. ده يعتبر ايه؟ اولا ده يعتبر combined adaptation. يعني ايه combined adaptation؟ يعني structural الانيمال، يعني الاستراكشرال ساعده ببيهيفير معين، زي ان هو يقدر يعمل jumping، فده بيسموه combined يعني الاثنين مع بعض behavioral and structural الاثنين اوكي. فلو جالك حاجه ما بين الاثنين تقدر تقول ان هي combined adaptation. Snakes depend on A to identify the prey, catching them at night, sensing of heat. طبعا هنا ايه السبب؟ because it's not seen at night، يعني السنيكس هنا عشان not seen at night فبيعملوا catching للايه؟ بيعملوا catching للبريز عن طريق الايه؟ عن طريق sense of heat او sense of يعني heating اوكي. بيقول هنا note two figures identify the name of each one. اول واحده طبعا نمبر 1 هتلاقي الدايفرام بينزل لتحت وبيحصل وايدنج او وايدنج للتشيست كافيتي، تبقى انهاليشن، اما بروسيس 2 هي اكسهاليشن. What happens in the diagram page figure 1؟ طبعا احنا قلنا هنا الدايفرام الدايفرام بيحصل له ايه؟ بيحصل له contracting او moving down اوكي. طيب هنا بيقول your friend wanted to prevent light from entering his room suggest which material. طبعا لو انت عايز تمنع اللايت يدخل عندك فانت المفروض تستخدم ايه؟ تستخدم اوبيك ماتيريال، يعني ممكن تبقى كاردبورد، ممكن تبقى وود، ممكن تبقى فيك بلاستيك، ممكن تبقى فيك كيرتنز مثلا. تمام، كل دي حاجات او كلوث، ممكن ان انت تستخدم قماش. كل الحاجات دي تعتبر اوبيك ماتيريالز، يعني مش هتعدي اللايت او don't pass light through. complete with the appropriate words. عندنا هنا respiratory system, lung, stomach، يعني اعطيك شويه words كده قال لك كمل بيهم. فالdigestive system ده digest food طبعا to produce energy هو مين؟ هو الdigestive system. يبقى الانسر هنا digestive system. بعدين بيقول complete after the following figure what happens. طبعا هنا المفروض البرين شايف الفلاور والصن عامله فولينج لللايت، فانت هنا we can see ايه؟ the apple. فلو انا جيت كملت كده الكلام هقول ايه؟ the light falls on the ايه؟ المفروض apple and then it reflected to the eye so the eye transmit the messages to A then interpret it and translate it we can see the apple. انا هكتبها لكم لو كده مثلا المفروض هنا light falls on the apple وبعدين then reflected to the eye so the eye transmit this message to mean to the brain
هي مكتوبه ماشي. اوكي طيب number 14 that cannot see in the dark. Bats cannot see in the dark but they hunt their prey at night because ايه هما ما بيشوفوش بالليل لكن بيقدروا يعملوا hunting. ليه؟ طبعا نتيجه لايه؟ because the bats rely on the superior او يعني super sense of hearing their locate echoes. يبقى هما بيستخدموا الايكو لوكيشن ايه at night to know where are the prey. Sorry, where are the prey. Chameleon can move one eye in different directions. طبعا هنا adaptation this adaptation helps them in a طبعا هنا بيقول synthetic adaptation help it catch prey avoid predation by another animal. اوكي طبعا ده يعتبر نوع من الايه من الادابتيشن اللي بيمكنها انها تقدر تبعد عن الايه البريديشن predators بنفس الوقت to catch the prey. In front of you digestive system of herbivore يعني eat grass او eat plants only. Explain a feature of this digestive system. طبعا احنا قلنا ان هو المفروض it's long and it contains of 4 stomachs. تمام. chambered stomach and long digestive channel او canal. Some dogs live in cold environments while some live in hot environments. طبعا ليه؟ طبعا اكيد الدوج اللي موجود في الكولد عنده thick fur اما اللي في الهوت هيكون ما عندوش thick fur ولكن ايه بيستخدم الثاني بيستخدم الثيك fur ليه؟ عشان to warm it. Leaves of plants that float above the surface of water are so wide. طبعا زي الوايت ليلي كده ليه؟ to absorb sunlight. Look at the path of ray A and B. Determine which object opaque and which one transparent. طبعا هنا جايب لك اول واحد B. طبعا طالما اللايت ما عداش يبقى هو opaque لكن في A لما عدى يبقى هو transparent. 20 I saw the eye shining in the dark. Which animal is this? طبعا هي fishing cat او cat يعني. Compare the shape of the teeth of cow and dogs. طبعا الكاوز عندها wide teeth والدوجز عندها ايه؟ عندها او فلات تيث اما الدوجز عندها ايه؟ شارب بوينتد تيث. طبعا الكاوز عشان تو ايت ايه جراس اما الدوج عشان تو ايت ميت. You can explain and write hieroglyphs even though you see it well. Answer. طبعا هنا لو احنا شفنا رسومات من طريقه الكتابه اللي هي hieroglyphs. Your brain الاول must already know the code pattern لان انا عمري ما هقدر اعرفها من غير ما تكون شفتها قبل كده. hieroglyphic language بعدين so the brain can translate and understand it. يبقى لازم اشوفها افهمها او اكون عارفاها من قبل كده I can understand. Animals that have thick layer of fat under the skin are animals that live in which environment. اكيد cold لانها عندها thick layer. عندنا objects A and B عايزين نعرف what kind of reflection is this and this. طبعا اول واحده اللي هي في A المفروض انها زي هو بيقول هنا of light ray from a wood spoon and what is the reason. اول واحده هنا بيقول answer surface A because it's rough عشان كده بنلاقيها عامله reflection بالطريقه دي اللي هو diffusion. اما بالنسبه لبي هي عامله reflection regular او يعني in one direction فعطينا الشكل ده. common means of communication between humans and animals. طبعا هنا الانسر هي movement. ممكن برضو لو يعني في common communication تانية غير الموفمنت مثلا الساوند تمام اللايت كل دي حاجات تنفع يعني موجوده في الانيمالز وموجوده في الهيومن. احنا كده خلصنا. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من الريفيجن ان شاء الله. يعني مع اطيب تمنياتي واعلى الدرجات اشوفكم ان شاء الله في الجزء الجديد موشن. ربنا معاكم ان شاء الله حبايبي. جود باي.